IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, kamen. Iti ako na nagundaway at danti may paing incentive pwede ag-top 10 iti MMSU College Admission Test para iti school year 2025 to 26. Dahil kalpasan iti pinaprobar iti Board of Regents Resolution number 7 Series of 2025 nga may paing iti insentibo 5,000. Kaya iti ag-top 10 iti examination. Gagam iti universidad nga may paing iti sa programa tapos sa ma-encourage iti estudyante nga enroll ken sumret iti university namuan nga dediket pabor iti kaadwan sa tagapuna nga naramitan iti resolution kastaket maimplementar iti ito umaang school year 2025 to 26 patyen iti MMSU abawen di kastaket dadupay dahiti agyaed nga agbasaken agtake examinasyon tapos isupay dati 5,000 nga maalada nga incentive ti examination ket 150 item scholastic aptitude test nga mang-evaluate iti English, Science, Mathematical Proficiency, ken analytical ability kay iti estudyante. Automatic directions iti estudyante nga nagsayangin kung kunada api dokuma dakastoyen at 5,000 kung kunada met iti MMSU katasoen. Di umuno na. Di pa nag-exam da Idol Dance. One up kunada kit api ita lang kunada met kita sawan iti ipaparipirip nga nagtaktan na kasta. Ala kita maragsakan ti MMSU talato ket pang challenge kay iti estudyante nga gate tagbasa sa mga staget supay datoy maalad ang incentive ken plus datoy adal amasakdo iti mamisigit sa napulo sa mabaluran Idol Bernard uri awang kanton MMSU kuna nagit tatak MMSU kasang tatak aremen di ba Idol Bernard correct so nga nagasat dagiti makapasa ta ori trust lang iti kay mo ket no MMSU ko na mo ket nang standard nan iti nadakamat nga pagadalan Idol Bernard so nagbalin nga positive iti feedback kay estudyante iti kasulat nga ipaing tanganan educational program iti MMSU kadagitay agtake iti college admission test good luck kadagitay agtake ti MCAT iti reto nga tawen kabeta na internet iti bahangir nga pagadalan Idol Bernard iti Divine Word College of Lawag ni parokos na test datoy statement datoy may pagarop nga staff nga iti kaso na iti panagmulas siya iti masang estudyante ket na suspenso ay, awanin na suspenso. Okay. While conducting investigation Aldo Bernard, tapos kita napipintas. Dati kasi ang inhibit isuna tapno naganan mas lalisto na paspas ti investigasyon kadati may pagrup nga panang molestya accordingly kadati initial report which is nagbalin mo nga trending ngamin dita nga pag-adalan ken of course ita social media nagalisto ay Idol Dance Wangor Idol Bernard ala ati pagsiata na kitanga na sa dagos due process iti masurot iti complain ket masapul nga kwa in pagunam-gunam met iti management iti pagadalan Catholic school nga dati ket fair iti may work investigation da kadto may pagrup nga harassment form of harassment iti may sa nga mestro iti estudyante iti nadakamata nga pagadalan. Ikamanti initial nga Idol Dance, ikamanti initial nga background na apay namunganayan na daytoy. Gaputa because we can say to it nga there are times nga ada kastoy nga napasamak iti same college if we were not mistaken. The last time nga in-cover tayo ket DJ X na kit binutbuteng na di ba malagi po DJ nga binutbuteng na nga irwar na ti video sex video dansa ket tapno lang makadawat iti kwarta okay natili ti NBI di kwa successful operation Idol Dennis malagi po DJ Wangar Idol Bernard so nga pagsiyatan nan kasto nga bambanat ket talagang aksyonan iti school
sakit naman putaran di integridad ken moral dati core values iti pagkadalan Idol Bernard isang iti agdama gapo iti advanced technology alisto nga giruwa ti kastong ebidensya isang awan lusot iti garamit iti sangan sayat Idol Bernard. So suspension laeng di na ipatok against the teacher. For the meantime, Idol Bernard madamat investigation kada ito'y napasama ito'y sexual harassment, pagarop na sexual harassment kaya masya nga panagabusar iti na aramid Idol Bernard. So, it's a lesson learned kada ito'y estudyante, staff man, teachers man nga masabol nga sasaya atin na tumliklikan iti kastol nga pakidamdamagan apakaperjan itinagan iti pagadalan Idol Bernard. So, damag school campus Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aramen.